أنا عضوة اسمي سميرة الأحمد، منظمة السير للتنمية. اليوم حضورنا هو عم نقوم بنشاط بمدار مدة محددة اللي هي ما تجاوز شهر وشهر ونصف. الدورات هي كالتالي: عندنا دورة الخياطة المدربة ليلى طاهر، وعندنا دورة الكوفيرة هي هدى عباس، وعندنا دورة التمريض الأستاذ عبد القادر. الهدف من هذا المشروع أو هذا النشاط نحن عم نقوم فيها تتمكن المرأة أنه تساعد أهلها أو تقدر بالمستقبل تفتح ورشات أو حتى محلات خياطة أو محلات كوفيرة لتساعد أهلها بهالمشروع. الفكرة اجت أنه في كثير من الأشخاص الموجودين عندنا بالمنطقة كانوا بحاجة ليشتغلوا ليساعدوا أهلهم. هذا هو الهدف الأساسي. كمان شيء ثاني، كمان الأيام الجاية أو يمكن بالمستقبل إلنا كمان ورشات ثانية بهذا النشاط. عدد المتدربين اللي عندكم عم يتجاوز كم شخص؟ لكل مشروع أو كل نشاط يتجاوز ما بين ال 15 و 20 متدرب. Navê Mîster Salaheddîn. Ez hatim dewra xiyata ji bo ku ez bielîmim xiyata û xweta min xiyata heye. Ji xwe re jî ji me zaroka jî dixwazim belan yan ji xelkê jî bidirûm. Başbûna vê yanî vî karî li ser te hebû yanî heta te hat vî karî. Gelekî baş. Tiştê me nizanim ji min bêhtir elimîn. Tu dixwazî vî karî te bigihînî ber destin hinek merivê xwe, ehlê xwe, hevalên xwe. Erê walla dixwazim keçikin hene gelek carî tên dixwazim bielimin ez zanim yanî dixwazim wa bielimim ez jî yanî ez jî bielim û hineka din jî bielimînim yan tulabna din jî bielimînim. Navê min Nof Ebhemed e. Ez hatime karê kuafirtiyê dikim li vê dekê. Karekî baş e di milet de yanî li her miletî ev kar ser her karî tê teqrîben. Ji ber gelek miletê me hiş xweşikbûnê dike. Sa gelekî cihê xwe li civakê girtiye bi rastî. Navê Mêrvet Mado ye. Em bi destpêka xwe de dewleta Timrîdê hazir im. Dixtorê me gelekî dixtorekî baş e. Yê Dixtor Ebdulqadir e. Gelekî kariya wî nakê me re dike û em em dielimin gelekî jî, em dielimin derziya, em dielina safatê ewilî. Em mihtecî gelekî vî tiştî henakê bûn ji ber em ketine wextekî de gelekî wextekî teng e. Safatê ewilî hemka dê me, em dielimin gelek tiştê baş jê û em hêvî ne hê jî bêhtir.